hanesan públiku hatene, ita hotu hatene katak debate parlamentár ne'e, ne'e parte husi prosesu demokrasia, mandatu konstitusionál ne'ebé ita-nia Konstituisaun ezije kona-ba papél governu nian atu elabora no propoin proposta orsamentu Estadu ba tinan tuirmai. I governu uza prosedimentu legál husi mandatu konstitusionál no lei enkuadramentu Orsamentu Jerál Estadu no Finansas Públiku, tuir ida-ne'e governu elabora duni proposta Orsamentu Jerál Estadu, tuir kalendáriu hanesan ita-boot sira hatene, hahú husi entre fulan Fevereiru, Marsu, Abríl sira, sira iha prosesu preparasaun iha liña ministériu sira, no mós submete submisaun sira ho prosesu formuláriu sira ba Ministériu Finansas, iha entre fulan Juñu no Jullu, iha semináriu Jornada Orçamentais, depois Konsellu Ministru hasai tetu inisiál, hanesan públiku hatene, kona-ba bazeia ba semináriu Jornada Orçamentais ne'ebé iha fó sai dezempeñu ita-nia sosioekonómiku, inklui situasaun finanseiru, situasaun sosiál no ekonomia ne'ebé akontese, fó sai no define tetu fiskál. Iha ne'ebá, i também iha análize senárius ba Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé iha. Depois Konsellu Ministru aprova tetu finál no aprezenta proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin nian, hanesan agora daudaun diskute, se ita-boot sira akompaña iha Parlamentu Nasionál, haree katak debate ne'e kontinua ho debate nakonu ho, maiór parte ne'e, debate ida-ne'e ne'e, debate nakonu ho emosaun polítiku. Bankada sira governu nian, ne'e atua fali hanesan governu. Bankada opozisaun sira, maske ho duni papél sira atu halo análize krítikas, halo hatudu evidénsias, hatudu provas relasaun ho ita-nia situasaun sosioekonómikus, maibé dala ruma ita la aprezenta opiniaun ka proposta ruma ne'ebé bele kontribui ba reestruturasaun proposta Orsamentu Jerál Estadu. Entaun, governu mós haree ida-ne'e hanesan parte ida la'ós debates konstrutivus. Maibé parte opozisaun iha esforsu atu aprezenta ideia sira bazeia ba evidénsia, bazeia ba faktus, bazeia ba situasaun reál ne'ebé ita-nia povu, ita-nia rai enfrenta. Infelizmente, governu defende buat hotu ne'ebé sira hakerek, sira la prontu atu aseita situasaun sosiál ne'ebé iha. Entaun, atu hatán ba pergunta ida-ne'e, katak prosesu elaborasaun no debate ne'ebé agora la'o daudaun iha Parlamentu, ohin loron ikus nia atu aprova iha nivel jeneralidade, imi observa katak iha de'it maka debate ho emosaun polítiku kompara ho konteúdu husi proposta Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé iha, no la uza oportunidade ida-ne'e atu ajuda malu, Parlamentu Nasionál, ajuda malu, ajuda governu atu reestrutura, reformula proposta orsamentu ida-ne'e tuir nesesidade urjente ne'ebé Timor-Leste nian iha, tuir rekomendasaun sira ne'ebé Ministériu, tuir rekomendasaun sira ne'ebé Komisaun C no Komisaun Permanente Espesializada sira fó durante plenária. Entaun, ami hanoin katak Timor-Leste lakon oportunidade atu diskute kle'an, diskute kle'an liu, bazeia ba evidénsia, bazeia ba dadus sira ne'ebé inklui iha proposta orsamentu jerál ho livru sira, no mós relatóriu i paresér Komisaun C no Komisaun Espesializada sira. Inklui la diskute kle'an kona-ba Relatóriu sira ne'ebé mai husi konsulta de sidadania ne'ebé Ministériu Finansas halo, relatóriu ida-ne'e iha, ne'ebé husu atu fó atensaun kona-ba problemas sosiál, hanesan edukasaun, saúde, bee, atu tau matan no investe liután ba setór ekonómiku hanesan agrikultura, kona-ba investimentu, kona-ba formasaun ba ema, hotu ne'e falta fó konsiderasaun durante debate parlamentár ne'ebé akontese daudaun. Petrolíferus prevee matadalan ida atu levanta fundu petrolíferus kada tinan iha nivel ne'ebé sustentável, ne'ebé ekivale ba 3% husi ita-nia kapitál de fundu no reseitas esperadu ne'ebé ita iha. Infelizmente, ita la iha ona reseitas petrolíferas. Agora ita iha de'it mak kapitál fundu petrolíferus ne'ebé investe iha merkadu finanseirus internasionais, iha 18 bilhões, ne'ebé agora ita investe iha merkadu finanseirus internasionais. Ba tinan ida-ne'e ita la'ós levanta de'it nivel ida sustentável, hanesan ita ko'alia kona-ba 3% ou rendimentu sustentável estimadu, maibé ita levanta liu, exede liu RSI ne'e, liu dala tolu. Tanba ita-boot sira hatene kuandu ita bá haree iha kálkulu ida kona-ba RSI ne'e, mais ou menus 500 milhões ida. 554 milhões de'it. Entaun, ita-nia tetu fiskál ba tinan oin nian 2.3. Se ita uza de'it RSI ninia kálkulu, númeru ne'e la to'o. Entaun, governu entende katak ita labele uza de'it reseitas domésticas, ita labele uza de'it rendimentu sustentável, valór ne'ebé bele korresponde ba rendimentu sustentável estimadu, ne'e, nia labele, nia la to'o biliaun ida. Entaun, ita labele, ida-ne'e de'it. Governu entende ida-ne'e. Iha tempu hanesan, se ita-boot sira hatene katak iha montante proposta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin nian, 2.3, ne'ebé ita relembra fali Ministériu, tetu inisiál, ne'ebé Ministériu Finansas propoin 1.8. Ne'e bazeia ba preokupasoens públikus, preokupasoens sosiedade sivíl, no parte hotu kona-ba vida útil fundu petrolíferus nian. Infelizmente, Konsellu Ministru aprova tetu finál ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, 2.3. Entaun, senáriu fiskál ne'ebé Ministériu Finansas diskute no aprezenta, kona-ba períodu durante tinan 10, dékada ida nia laran fundu petrolíferu sei hotu, ida sei hetan fatin ou tempu ne'ebé lalais liu. Kuantu mais ita levanta ita-nia fundu petrolíferus nia kapitál aumenta, ita-nia fundu petrolíferus ne'e bele tun, no mós rai-narik fiskál bele lalais liu, ya. Fundu petrolíferus bele hotu durante tinan 10 nia laran ou bele lalais liu. Ne'e depende ba nivel de levantamentu, no depende ba flutuasaun merkadu finanseirus internasionais. Se ita-boot sira bá haree iha Orsamentu Jerál Estadu nia konteúdu, no mós análize la'o hamutuk nian, iha gráfiku ne'ebá hatudu katak reseitas ba Orsamentu Jerál Estadu ne'e reprezenta 85% mai husi fundu petrolíferus. Ne'e liga relasaun ho RSI, rendimentu sustentável estimadu, no mós liu rendimentu RSI nian, liu, acima de RSI. I ne'e hotu ne'e hamutuk 85%, mil milhões, 85%, 85% ne'e mai husi fundu petrolíferus. Ne'e mós konta kona-ba empréstimus ne'ebé sei selu iha futuru, no mós 200 milhões ne'ebé governu levanta ba tinan ida-ne'e, mas rai hela iha tezouru governu, sira uza hotu ba proposta Orsamentu Jerál Estadu. Entaun la'o hamutuk nia definisaun, ninia análize katak fundu petrolíferu reprezenta 85%. Se ita-boot sira bá haree iha gráfiku ida kona-ba análize setoriais, reprezenta 18% de'it ba setór estratéjikus, setór sosiál no produtivus ekonómiku sustentável, 18% de'it. Ita-boot sira bá haree iha gráfiku análize la'o hamutuk nia kona-ba setór, análize setoriál. Ami hanoin katak proposta orsamentu ida-ne'e kontinua repete defisiénsia, frakeza husi proposta tinan naruk ne'ebé, Orsamentu Jerál Estadu tinan naruk ne'ebé Timor-Leste iha. Ami halo konferénsia imprensa no hato'o submisaun ba Parlamentu Nasionál atu husu deputadu sira bele halo análize kle'an, diskute ho kuidadu, ho estratéjia, atu oferese deputadu sira hanesan Parlamentu Nasionál bele diskute didi'ak, kaer ba rekomendasaun hotu ne'ebé iha, preokupasaun hotu ne'ebé parte interesada sira fó, no mós Komisaun C no komisaun espesializada sira akumula iha relatóriu paresér komisaun hotu nian ne'ebé lee tiha ona iha plenária Parlamentu Nasionál. Ami hanoin katak sira bele diskute ho kle'an. Entaun, to'o iha faze espesialidade, ami enkoraja deputadu sira bele aprezenta proposta adiantamentu, proposta eliminasaun, no proposta melloramentu ruma ba estrutura orsamentu, proposta Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé deputadu sira agora diskute hela. Infelizmente, ami ladún haree iha faze be jeneralidade. Entaun, ami enkoraja atu deputadu sira atua hanesan deputadus Parlamentu Nasionál. La'ós atua hanesan fali bankada parlamentares governu ka sustenta governu ka opozisaun. Mas sira bele entende hanesan sira-nia pozisaun, sira-nia kompeténsia hanesan deputadus Parlamentu Nasionál, ne'e órgaun ketak ida ne'ebé atu atua, fó sira-nia kontribuisaun ba proposta Orsamentu Jerál Estadu, liuliu fó sira-nia ezersísiu analítikus, bazeia ba rekomendasaun sira husi parte interesada sira, atu sira bele kontribui, no mós ajuda oinsá mak reestrutura, reformula proposta ida-ne'e, proposta Orsamentu Jerál hodi sai dokumentus no lei ida ne'ebé reprezenta intereses povu Timor, no mós harii aliserse sosioekonómiku ne'ebé forte, nu'udar kondisoens mínimu para atu dezenvolve Timor-Leste iha diresaun ida ne'ebé produtivus, renovavel no sustentável. Setór sira ne'ebé liga ho povu nia moris, no mós liga ho estratéjia dezenvolvimentu sosioekonómiku ba tempu naruk liu, maka agrikultura, edukasaun, saúde no bee, no inklui indústria transformadoras. Ida-ne'e relasaun ho dezenvolvimentu kapitál umanu. Saúde no edukasaun, bee no saneamentu ne'e relasaun ho dezenvolvimentu umanu. Kuantu mais ita tau matan ba setór edukasaun, ita harii tiha ona aliserse ita-nia ekonómiku, asuntu ekonómiku. Tanba ita-boot sira hatene katak, kuandu timoroan sira ne'ebé matenek ou inovativu ho kapasidade husi aspetus oioin, nia bele prodús atividades ekonómiku, hala'o atividades prosesu ekonómiku iha ita-nia rai, mais tarde ita bele dezenvolve ita-nia rai ho di'ak liután. I kuantu mais ita tau matan ba setór agrikultura, bele prodús ai-han ba ita-nia povu, bele lori solusaun ba problemas insufisiénsia ai-han, problema malnutrisaun, problemas insufisiénsia ai-han, nia mais tarde nia bele redús no kombate esesivamente ita-nia dependénsia ba importasaun, no mós produtus agrikultura, agríkola sira bele kontribui ba dezenvolvimentu indústria transformadora sira. Tanba produtus agríkola sira, sira sai matéria-prima atu bele dezenvolve indústria transformadora sira iha ita-nia rai, hodi ajuda dezenvolve setór ekonómiku. Mós bee no saneamentu, se ita-boot sira hatene katak tempu sira-ne'e ba oin nafatin, depois ita-nia temperatura ne'e maka'as liu, halo bee maran, rai maran, ne'e relasaun ho mudansa klimátikas, ne'ebé presiza iha medidas apropriadu sira atu halo adaptasaun, atu halo adaptasaun ba ita-nia rai, ita-nia povu, iha kbiit atu adapta iha impaktu husi mudansa klimátikas, rai ne'ebé manas tebetebes, bee maran hotu, ai-laran sira mohu, balada sira problemas ho ai-han, no bee, ema falta bee, no mós ne'e implika ba setór oioin, setór ekonómiku, sosiál, iha dimensaun ema nian, no mós dimensaun sosioekonómiku nasaun nian. Entaun, ami sujere katak Parlamentu Nasionál devia ke haree situasaun ida-ne'e ho sériu, ho kle'an liu, atu ajuda governu para dezeña planeamentu polítika orsamentál ne'ebé apropriadu liu, ajuda malu, hodi neineik-neineik bele fó resposta, no mós kontribui ba alterasaun ba problemas estruturais ne'ebé Timor-Leste iha tempu naruk nia laran. Problemas kiak, problema dezempregu, problema importasaun, insufisiénsia ai-han, problemas para kona-ba servisus públiku ne'ebé fraku. Entaun, ita presiza haree ida-ne'e, deputadu sira presiza haree ida-ne'e. Infelizmente, ita lakon tiha ona tempu loron tolu, ami hatene katak iha faze jeneralidade ne'e haree liu kona-ba prinsípius legais, estrutura Orsamentu Jerál Estadu, no panorama ekonómiku, maibé loron tolu tuirmai tan, iha faze jeneralidade, espesialidade, ami enkoraja deputadu sira atua hanesan deputadus Parlamentu Nasionál, hanesan órgaun soberanu ketak ida, haree didi'ak, hodi ajuda governu, hodi ajuda malu para bele hetan dokumentu, ka hetan proposta, hetan lei ida ne'ebé, lei Orsamentu Jerál ida ne'ebé reprezenta intereses tempu naruk povu Timor-Leste nian. Maske governu iha repetisaun barak kona-ba estruturas no senárius orsamentál ne'ebé iha tinan hirak tuirmai nafatin. Maibé ami espera katak deputadu sira bele uza ninia funsaun ho di'ak, ho integridade parlamentár, atu bele ajuda governu, ajuda malu, bele iha duni lei ida ne'ebé sira bele aprova, proposta lei sira aprova, no mós konteúdu husi lei ida-ne'e iha duni alokasaun signifikante ba setór edukasaun, atu ajuda hasai dezafiu sira ne'ebé iha setór ne'e enfrenta, setór agrikultura, dezafius barak iha ne'ebá, subsetores sira, pekuária, peskas no ortikulturas, agrikultura, dezafius barak ne'ebé akontese iha ne'ebá, ami espera katak husi alokasaun uitoan ne'ebé iha, sira esforsu liután atu uza hanesan be aliserse, hanesan kondisoens mínimu para dezenvolve sira-nia setór ne'e ho di'ak liu, hodi ajuda oferese solusaun balun ba problemas estruturais ne'ebé Timor-Leste iha.